Barang yang nggak semua pria bakalan beli. Ini kayak gini. Aku nggak ada cutter. Di mana om cutter kau no ya? Kita buka. Nah, kita kunci aja. Jadi ini nama alatnya tuh Fetal Doppler. Nah, Fetal Doppler. Wow. Hahaha. Kamu tahu nggak Om Fetal Dopplernya Om? Fetal Doppler. Here we go. Ini ada ultrasound gel, isinya dapat. Ini itu alat untuk mendengarkan detak jantung bayi. Nah, ini TAF Omicron Fetal Doppler. Bentuknya kayak gini. Soundproof, sensitive, digital screen, independent probe. Wah, nih. Ini warna merah, red. Alat deteksi kesehatan janin. Jadi kamu nggak perlu cek ke dokter untuk kalau misalnya lagi butuh-butuh bisa kamu dengerin tiap saat. Wah, now you can safely listen your baby's heart sound comfortably and privately at home. Wow. Ini kamu keep dry. Wow. Ada baterai. Nah, alatnya bentuknya kayak gini. Punya TAF ya, aku bingung. TAF ini memproduksi semua hal. Mulai dari pendengar gini, elektronik, meja, pengharum ruangan, semua diproduksi sama TAF ini. Keren ya. Fenomena menarik ini. Nah, plastiki. Jadi kita akan... Apakah baterainya merek TAF? Enggak. Baterainya merek Maxwatt. SNI guys. Sebentar. Let's go. Nih. Kita tinggal masukkan ke sini. Katanya, nah udah. Kamu pakai cairannya itu boleh nggak ya? Bisa katanya. Oke. Ya. Gimana ya cara pakainya ya? Operation manual. Nih. Endi rek? Kita coba ini perutku sih. Ini kita cabut. Ini powernya. Kita nyalain. Tes. Cek. Oh ini suara dari sini guys. Suara tuh keluar dari sini. Nanti ini dikasih ultrasound. Tapi katanya nggak usah pakai ini ya Isa. Wah, kata Tamagotchi ya. Oh, ini sini bunyinya guys. Cek. Lek suara kak kerungu coba. Detak jantungku. Masuk bos. Mana. Coba sih. Masuk suara baju nih sih. Detak jantungku coba ya. Kak bunyi. Apa dadaku kedebelen ya? Suara di perutku. Gak ono guys, coba di istriku ya. Gak usah mbok tonton kan kayak gini. Kamu lihat ininya deh. Oh, lapar gitu nih. Lapar istriku kelihatannya. Apa? Pause. Coba ya dikasih. Ya